Sambung kata. Bahasa Inggris. Kerja, work. Keras, hard. Kerja keras, Hardworking. percaya, Believe. diri, Self. percaya diri, Confident. kerja, Work. sama, Same. kerja sama, Teamwork. tepat, Right. waktu, Time. tepat waktu, Punctual. usaha, Effort. keras, Hard. usaha keras, Effort. tujuan, Goal. hidup, Self. tujuan hidup, Goal. latihan, Exercise. rutin, Routine. latihan rutin, Practice.